sifikelele kwela xesha lokokuba uthi mna nendlu yam ndiyakumkhonza Yehova. Uthi zanyulele nina eniya kumkhonza uThixo, kodwa mna nendlu yam ndiza kumkhonza uThixo. Ungabe utyhila nje iBhayibhile yakho, 1 Samuel chapter number 16. Ela xesha lokuba ethi iBhayibhile ohlakulayo makasosabe kuloo ndawo, ophezu kwendlu bese kuloo ndawo. Ngoba kufike elo xesha lokuba inkosi uJesu ibuye izothatha ibandla layo. But nethi uThixo athi ke oseyihlakula makahlakule, owenza into yakhe. Ithetha ukuthi owenza into yakhe makasosayenze ngoba ebuya. Ndinewari yokuba kule ndawo nethi uThixo kufikelele lo xesha lokuba sosuhlala wenze loo nto. Ithetha ukuthi uThixo seyigqibe ngobomi bakho, obakho ubomi akasakubaleli ekuthini uyakukhalala. Nkosi yamakhosi, abantu abamazi uThixo oke abakhalale abantu ngoba besenza ububi abakhalale. uMoses uke wathethelela uIsrayeli wathi, Thixo kaloku abantu besesithethile ngawe and basazi ukuba singaba banoThixo onguwe. Nxe suba senza nto kubantu bakho ukwenzele ezinye inhlanga ebesezisixelele ngawe zikwazi zikubone njengoba unjalo. Apha kwesi scripture xa siqala iBhayibhile sivula kwesi scripture kwindawo apho uSamueli ejonge phezulu ekhala kuThixo. uSamueli into ayikhalelayo, uSaul ebenyuliwe nguThixo. Bamba, uSaul ebenyuliwe nguThixo. Ebengangenanga ebukumkanini uSawule ngenxa yokuthanda kwakhe, but uSawule umnwe kaThixo uye wakhomba kuye. Uba siyayijonga indlela yokubizwa kukaSawule inoThixo phakathi. Nikhona bezalwane, khapho ndiyakhona, hamba nam sithi chunje kakuhle. Now njengoba into enoThixo imaintainwa ngoThixo, into kaThixo imaintainwa ngoThixo. Imoto yakwa Volkswagen imaintainwa ngokusiwa kwa Volkswagen. Imoto yakwa Mercedes Benz isiwa ukuze ikwazi uhamba kakuhle kugcina ixesha elide ukuba uyise kwa Mercedes Benz. Now uSaul emveni kokuba uThixo embekile uba makabuse, ithi iBhayibhile wabusa kodwa enayo indawana yongakwenzi kakuhle kuThixo. Wamnikeza iassignment yokugqibela uThixo ethi ulala kwanto. The Amalekites kill everything. Nawuthi kumeza kill everything. Nethu uThixo athi bhubhisa yonke into kufuneka uyibhubhisile. Athi uThixo bhubhisani ngoko amalungu omzimba wenu. Mshukumise lo muntu angalali.
Yabona lo uyazilalisa, ithi suzilalisa, ithi suzilalisa apha ecangwa kwami. Ungazilalisi. Na kwathiwa kuye bhubhisa yonke into. But uSaul akabhubhisa yonke into. Washiya ibhokhwe, washiya izinto zonke. Waxabana uthi wathatha nokumkani. Waphakwe sisizwe kuthiwa makaSoshanta, andazi noba nikhona. Niyabubona obubungozi abenzayo ukumkani xa engabulalanga inhloko yesasizwe, ithethe ukuthi esasizwe sisaphila. Sisabusa. Waxabana uThixo ngoba uThixo uyaxabana nomuntu ongabhubhisanga yonke into. Waxabana uThixo. Wathini uThixo? Waxabana. Ngoba uThixo xa ethe makubhubhiswe yonke into, utsho uThixo. Wamcekisa. Ngoku sibona uSamuel umile ujonge phezulu. Uthi uThixo ke ngoku apha funda. Uthi how long? Wathi uYehova kuSamuel, uyakumlilela kude kube nini uSawule? Isa ndimcekisile. Khawuthi kumakhelwane ungade ufikelele kwipoint yobuThixo akucekise. Uyabona xa ekucekisa uThixo akaphinda jike. Metha kucekise akaphinde ajike. Uyalila yena yini bawo? Saule, how long will you cry for Saul? Because Saul dimcekisile. Manthethe ngocekiswa nguThixo. Ukucekiswa nguThixo kukuba out of protection of God. Uzimela ngenqaye elangeni. Where's my umbrella? Bring my umbrella. Khawuleza. Baleka. Uswe. You are. Sapa nansi susuka. Vula. Isanyana. Khawuleza. Baleka man end man. Saul, he was under the covering of God. Xa kukhona izinto ezimhlaselayo, jula mama. Vala wena, ulele. Vala nansi into. Obehamba uSaul wayehamba nobukho bukaThixo, wayehamba nenkazimulo kaThixo, wayehamba nokulwelwa kuThixo, wayehamba neprovision kaThixo, wayehamba ne-angels of God, wayehamba ne-presence of God. Isa kwathini? Thanda ungabaleki. Hamba naye. Njengoba ehamba, uhamba ne-protection of God. Athi uThixo, nina nililiso, lulukhozo lweliso lukaJehova, olwa wena ulwa naye. Othetha kakubi nawe ngawe uthetha kakubi ngaye. Othetha izinto ezimbi ngawe
uxabana naye ngoba ulukhozo lwelihlo likaJehova. Uba ngoku ndingathi wenzani? Kuba nophephayo liliso, aliphephi iliso, but umuntu ophephayo ngumnikazi weliso. Ngamanye amazwi, xa uThixo esithi nina ningabam, umuntu ozawuphepha nani, umuntu ozawuvika ngani nguJehova. That is why esithi kuJehoshaphat, Jehoshaphat, lempi ayisiyo yenu, lempi yeyam. Yeyam lempi. Ngoba hamba man, njengoba ehamba uhamba ne-protection of God. Akabhubhisa yonke into, akabhubhisa yonke into, suka, akabhubhisa yonke into. Yabona le nto ongayifunda iBhayibheli, uyavela, uyekeleni ufunda iBhayibheli ukuyifunda. Wena uyoqala nini? Uzawuthi uzawuqala beke lapha. Lo uSaul uhamba akekho ba uThixo, ayikho into protection of God, ayikho i-covering of God. Uhamba yedwa. Now xa ihamba yedwa, hamba madimoni, yani kuye madimoni, hambani madimoni. Ulinde ntoni unxibe? Awunothi unxibe mhlophe, amadimoni anxibe into ezimnyama. Yiza amadimoni. Ebesilwelwa, but ngoku uphume endaweni ebelwelwa, uyedwa ngoku. Amadimoni amenzani? Amhlasela. Mbambe. Hayi ungamlimazi. Ungamlimazi umntana. Amhlasela amadimoni. But uThixo akayanga ndawo, usayibambile indawo yakhe. But umuntu ophume kwi-covering of God, oye wadelela uThixo nguye. But uThixo usenecebo ngaye. But umuntu obalulekileyo kuThixo nguye. uThixo usenecebo ngawe. Umuntu obalekayo kuThixo nguwe. Baleka uThixo, baleka into yakho, baleka i-protection yakho, baleka intsikelelo yakho, baleka i-supply yakho, because all he supplies all our needs according to his riches in glory. Vula Thixo. Andistress into endiyenzayo uthi uThixo intandane yakhe uyipha ilela ubuthongo. Ndiyiphe Thixo. Ansokoli ngoba ndiyintandane kaThixo. Noba nilela ubuthongo kuThixo oxakeke ngami. Anixakeki nikhangela izinto zikhangela mna. Anixakeki khangela intsikelelo ikhangela mna apho ndikhoyo. Wake up Thixo. Andimazi uba uThixo njani lo. Ithi iBhayibhile lakoZeli akalali umgcini kaIsrayeli. AkoZeli akalali umgcini kaIsrayeli. AkoZeli akalali umgcini kaIsrayeli. Ndithi AkoZeli akalali umgcini kaIsrayeli. Hayi AkoZeli akalali umgcini ujongile. AkoZeli nangoku asazi basibafake njani abantwana, kodwa sibafakile esikoleni bangena ngoba AkoZeli
akalali umgcini kaSirayeli. But into esizinceda ngayo ukuba siphumule emthunzini wakhe. Siphumule emthunzini wakhe. Siphumule emthunzini wakhe. Nguye ocingayo. But lona uslow uThixo. But akekho nje. But yindlezana. Uthi nisathi afake. Anisokoli ngoba uyayazi iduty yakhe. Ayo duty yami ukuzondla. Ayini? Ayo duty yami ukuzondla. Ayo duty yakho uzondla. Wondla into zonke ngesandla sakhe. Isandla sakhe sondla into zonke. Uthi jongani intaka zezulu azinaxhala lengomso. Zondliwa ngubani? Zomphathiswa ngubani? Zomphathiswa nguye. Zondliwa nguye. Nguye. So kalau mana nimpumchi phinde nimbamba ithi iBhayibhile ngoba ningayifundanga uyawumcekisa uyawumlilela kude kubeni selimcekisile kodwa ithi umeza ungade ufikelele kwipoint uThixo akucekisa ngokwenza kwakho kakubi ada uThixo akucekisa wathi asomcekisa uThixo wathi Samuel thatha uphondo lwakho, your horn. Where's the horn? And fill your horn with an oil and go to the house of Jesse. Yendlini kaJese uyogcoba endizikhethele yena. uThixo uyawuthatha into zakho bekumele bazezakho ngenxa yokuba indlela ophila ngayo uphila impilo exhakalala. Umuntu obeyikumkani bani kuSaul uThixo uhlusa ubukumkani uyabuhlutha. Ubenzani ubukumkani? Yendlini kaJese. Hamba wena Thixo yapha kuye icovering. Yendlini kaJese. Wafika endlini kaJese. Ufika kukhona yabona la ndoda imile nje ngonyana bakaJese. Abakhuluwa oshama nikhona bazona xa ezawugalela aliqabhuka isilo zama ugalela umselisi wena galela uphondo phezu kwakhe enhloko ayiqabhuka isilo wathi ayinguye izapha David lo mncinci lo izapha wena baleka kwedini ayiqabhuka isilo wabuzwa uJese baphelele na apho nyana bakho mamela suwara ngoba ucekisiwe ifamily yakho suwara ngoba umfundisi wakho engakunika iplan suwara ngoba ungathandwa nangabazalwane suwara noba ungathandwa ngabamelwane but izulu lona liyakwazi izulu kwa izulu liza kukhangela izulu lo uthunyelwe ukuba makawulusa mahamba bokolusa hamba kwedini yakude but izulu liyakwazi umlocata umuntu liyakwazi umkhangela umuntu liyayazi i-address yakho izulu liyayazi umkhukhu wakho
izulu liyawazi one room wakho, liyayazi indlu orenta kuyo izulu. Mna ndingangakwazi apho uhlala khona, kodwa izulu liyakhangela izulu. Kwanyanzeleka aba bebephaya bayokhangela yena kwama yonke into. I declare and decree, kukhona izinto ezizawuma, kulindwe wena. Akuzudliwa nto ungekafiki, kuzawulindwa wena. Lamkhangela izulu, lamkhangela izulu, lafika izulu, labuya naye izulu. Mamela ababebekucekisa, ababebengakufuni, ngabo abazawuza nawe kwintsikelelo yakho. Kuthiwa yaza laa nto imgqubagqubani kodwa inhle, ithi amehlo ayo ayimahle uDavide. Kodwa kwanyanzeleka uJese, because uJese wayim-undermine uDavide, wayengamthandi, wayenengxaki naye. Yakholwa wayemsola uba ayingonyanakhe, ya wayeliveza ndlele, wayenayo indawana yokuba angaqondakali. uDavide wayengaqondakali. Uyabona ke xa ungaqondakali, singaba abantwana abangathini bangaqondakaliyo. Uyabona xa uzelwe ngumuntu ongumama osingle, awuqondakali. Hayi mandiphinde, xa uzelwe lisingle awuqondakali. Usuyothi tata kuloo ndawo kuthiwa kuthi tata kuyo. Ayini na aniyazi naloo nto na? Aniyazi na? Let alone ke xa babatshatileyo, because kuyenzeka notshatileyo, but kodwa kakhulu inkoliso ilapha kuthi thina abazalwe ngaphandle singaqondakali. Asithini ufane waqumba, asiqondakali. Kodwa kukhona apho siqondwa khona. Asiqondakali, but kukhona apho siqondwa khona. Sine DNA yakhona, sine DNA yakhona, sine fingerprints zakhona. Noba kunotsalwa igazi, kufumanisa uba kwakula family andingowaphaya, ayenzi into loo nto, ngoba kukhona apho, noba unganitsala ebusuku iDNA yami izawufika ifana napha. Noba unganitsala ngeliphi ixesha iDNA yami izawufana, ithi godly DNA. Wabe saziwe ezulwini lo. Uyathiwani lo ezulwini? But uJese akamqondi uJese. That is why engakhange ambize ngoba akathini akamqondi. But izulu labe lisithi lona limqonda kakuhle. Asiyamqonda thina silizulu, izulu likhona ngoba uthathu balo. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Liyamazi izulu. Lafika izulu. Yehla i-oil. Masuka talamas. Yabona ke xa ihli oil
Le oil represent ukuthi noba uphi David nawe. Athu David xa ibhala umbongo wakhe uPsalms 23 athi the Lord akathi utatakhe. Bekumele uba onyana bam bathi my father is my shepherd. Bekumele uJese athi my father is my shepherd because yena he shepherds the flock of his father and the father has to shepherd him. Oh, andazi noba ndithetha nabazalwane abamaziyo uba but ngoku uDavid uthi uyayiqonda naye uba akaqonda. Uyaqonda uba makangamqondi uyise. What? The Lord is my shepherd. Uthi I shall not want. Andizukhangela nto, andizuhamba ndirhiba ndibheka abantu. Ungene kule office kuthiwe yenza into ethile nyoba kuthiwe yithi ude ufikelele ekunyobeni ngomzimba wakho. Because the Lord is my shepherd. And I shall not want. Even though I walk through, I walk through. Walk through. Noba ndidlula. Thina bakholwayo asihlale kufeni but mvusi angalala ezawuqhuthula amademons izoshumayela na iza ulela waba kude useGauteng yangapha uncedise amademon ya ncedise. I shall not want. Now xa sendivala ithi yengoku ithi I go through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for God is with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Xa ndingathi ndiphelelwa ngamandla andiyi kwenye indawo, the rod of the Lord ndoyama ngayo, andinwa andiphelelwa. Baxa kwabantu ba izinto zikubetha kangaka kutheni usamile. The rod of the Lord, the staff of the Lord, ndikhase ngaso. Nikhona bazalwane, niyazi umsimelelo lo wasewisile uJohn Wesley, he was born again, he was saved. Niyavazalwa? He was saved when he founded uJohn Wesley wayefana nawo when he started Wesley Methodist. Umsimelelo lo ngizakuxelela qala le iBarrett la mnqwazi womama ukuthi izono zami zahlanjwa ngegazi. Ndandinezono zinjani? Zimnyama iskirt sabo ne, but kwenzeka ntoni? Zahlanjwa ngegazi. Igazi linjani? Libomvu. Zajika zanjani? Zamhlophe njani? Khwa. Abe seyisithi ke uyintonga yami. Banikezwa umsimelelo omama notata ukuba lo msimelelo uyintonga yami endizawusimelela ngayo. Udondolo yinto yokuva. Ubunzulu uyeva ngayo ubunzulu. Nikhona abazalwane xa uzawuwela esizibeni usebenzisa udondolo. Uhamba phambi kwakho udondola, uhamba emva kwakho. Represent God's presence. Anazinto nina kanti ndibeva abantu abethe iuniform akho nto eseyinformini sanu akho nto into esemntwini. He meant a
xa uhamba lento iphambi kwakho le ikuvela uthi uhamba phambi kwakho uqala inyathele eve athi yiza, but xa ubona uba uyatshona udondolo awubisaya uyajika uphinde uhambe ngokudondola ayokujongela indawo ngoba udondolo ukuvela indawo ozawuwela and udondolo uzawuwela nawe awuzushiyeka ngasemva. Babe sebewuphakamisa uphakanyiselwa phezulu waxhonywa phezulu ilizwi linamandla ukuthi okhangele kuye abe nokuphila. Manthandazi 5 minutes wa-anointwa wahamba nogcobo kaThixo. Siyaphuma wahamba nogcobo kaThixo. Mamela lo mbamba amadimoni, mbambeni madimoni. Vela ngapha mba akamfuna lo, but uncedo lwakhe lo lulapha. Lo wagcotshwa njengekumkani, lo washiyeka engenaso isihlalo sobukumkani. Abantu bashiyeka bemncoma lowa, bethetha ngalowa kodwa uThixo ethetha ngalo. Washiyeka esibambile isihlalo, wenza umangaliso uThixo, abantu bayeka ucula ngalo, bacula ngalo. Bathi uSol ubulele iwaka, lo ubulela amawaka alishumi lo. Now yatshintsha into, wane-jealous lo, wanomona, but kodwa lo udinga uncedo lwalo ukuze lo aphile kufuneka ancedwe ngulo. Lo akabi namona, waya phambi kwakhe wamculela. Susa amadimoni phambi kwalo mntana. Aphekela amadimoni ngoba afa ivumba likaThixo. kuDavide akayenzanga into yokulwa nawo, but usebenzise isixhobo sokulwa, ingoma. Afuna umhlaba abaleke. Bazalwane, aba bantu bacinga uba bakudinga bayakudinga, and uxabisekile.